Ողջոյն ձեզի, սիրելի հաւատացեալներ։ Աստուծոյ փառք եւ գոհութիւն, որ մենք հիմա կը գտնուինք Սուրբ Ղազարի կղզիին վրայ եւ ահաւասիկ Վենետիկի ծովը։ Ես հիմա, սիրելիներ, մուտք կը գործեմ գերեզմանոցը, վանքի գերեզմանոցը։ Օրհնեալ հայորդիի մը, Գեւորգ Կառավարենցի, որ մեծ երաժիշտ եղած է, անոր մարմինն է, որ այստեղ հանգչած է։ Այստեղ հանգչած են, սիրելիներ, կրօնաւորներուն մարմինները, այստեղ հանգչած են նաեւ վենետիկցի հայերու մարմիններ։ Իսպենեան գերդաստան։ Հայր Սահակ Ճեմճեմեանը շատեր կը յիշեն, սիրելիներ, 10-րդ աբբահայրն էր, 1996-ին մահացած։ Այստեղ, սակայն, եւ այստեղ հանգչած են շատ-շատ մեծ կրօնաւորներ, շատ։ Ինծի համար մեծ օրհնութիւն է, որ Ղեւոնդ Ալիշանի դագաղին, դամբարանին դիմացը կանգնիլ եւ աղօթք բարձրացնել իր հոգիին համար եւ բոլորին, սիրելիներ, ինչպէս կը տեսնէք այստեղ արձանները, այստեղ կ'ըսէ. «Յոյս իմ, յոյս իմ ես դու, Տէր, դուն ես իմ յոյսս, ով Տէր»։ Եւ իսկապէս Տէրն է մեր յոյսը։ Սէր անուն Յիսուս։ Բոլոր ննջեցեալները յաւիտենական կեանքին արժանանան, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, անոխակալ եւ բարեգութ, գթա քո արարչական սիրովդ ի հոգիս հանգուցեալ ծառայից քոց, յիշեա, Տէր, մանաւանդ զհոգին Ղեւոնդ Ալիշան անուն պաշտօնէին քո եւ համայն կրօնաւորքս եւ հաւատացեալքս, որք աստ հանգչին։ Յիշեա յուր մեծի գալստեան արքայութեան քո, առ արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան եղած, դասաւորեալ պայծառացուն սուրբս քո աջակողման դասուն, զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Այս ալ Մխիթարեան միաբանութեան խորհրդանիշ զինանշանն է, Աստուածամօր թագը, զանգակը, գիտէք, եկեղեցին խորհրդանշէ կոչնակը, հուրը, կրակն է, ասիկա աստուածային հուրն է, կրակն է, գաւազանը, սիրելիներ, քարոզութիւնն է եւ գիրքը՝ Աւետարանը, եւ իրենք չորս տառեր ալ կը դնեն, որդեգիրք կուսին եւ ապաշխարողաց, չորրորդ տառը։ Ահաւասիկ այս օրհնեալ վայրն է, որ վայրի մէջն է, որ հանգչած են ննջեցեալները, եւ հիմա ձեզի ցոյց պիտի տամ, երբ որ անգլիացի գրող Լորդ Բայրոնը այստեղ եկաւ, ուր իջաւ առաջին անգամ, Աստուածամօր արձանը։ Ահա, Լորդ Բայրոնը այստեղ էր, որ եկաւ, իջաւ առաջին անգամ։ Եւ այստեղ էր, որ միշտ կը նստէր Լորդ Բայրոնը։ Եւ, սիրելիներ, ներշնչուած իր գրութիւնները կը գրէր։ Որքան խաղաղութիւն կայ այստեղ։ Նահապետ Ռուսինեանն ալ այստեղ էր, այստեղէն ալ անցաւ, գոնդոլներն ալ տեսաւ եւ երկրորդ տունը գրեց Կիլիկիայի. «Տեսի դաշտերն Սուրիոյ, լեառն Լիբանան եւ իւր մայրեր, տեսի զերկիրն Իտալիոյ Վենետիկ եւ իւր կոնտոլներ, կղզիկ նման չիք մեր Կիպրիա եւ ոչ մէկ տեղ է արդարեւ, գեղեցիկ քան զիմ Կիլիկիա, աշխարհ որ ինձ ետուր արեւ։ Եկէք, սիրելիներ, մէկ հատ միասին երգենք։ Կիլիկիան երգենք այս սքանչելի վայրին մէջը։ Երբ որ բացուին դռներ յուսոյ եւ մեր երկրէն բախտացը մեր, չքնաղ երկիր մեր Արմենիոյ եւ փայլէ իւր քաղցրիկ օրեր, երբ որ ծիծառն իր բոյն դառնայ, երբ որ ծառերն հագնին թերեւ, ցանկամ տեսնել զիմ Կիլիկիա, աշխարհ որ ինձ ետուր արեւ, ցանկամ տեսնել զիմ Կիլիկիա, աշխարհ որ ինձ ետուր արեւ։ Տես ի դաշտերն Սուրիոյ, լեռն Լիբանան եւ իւր մայրեր, տես ի զերկիրն Իտալիոյ, Վենետիկ եւ իւր կոնտոլներ, կղզիկ նման չիք մեր Կիպրիա եւ ոչ մէկ վայր է արդարեւ, գեղեցիկ քան զիմ Կիլիկիա, աշխարհ որ ինձ ետուր արեւ, գեղեցիկ քան զիմ Կիլիկիա, աշխարհ որ ինձ ետուր արեւ։ Հասակ մը կար մեր կենաց մէջ, ուր ամենայն իղձ կ'աւարտի, հասակ մը, ուր հոգին ի տենչ յիշատակաւ իւր կարօտի, յորժամ քնարն իմ ցրտանայ, սիրոյն տալով վերջին բարեւ։ Երթամ ննջել յիմ Կիլիկիա, աշխարհ որ ինձ ետուր արեւ։ Երթամ ննջել յիմ Կիլիկիա, աշխարհ որ ինձ ետուր Երանի, սիրելիներ, օր մը Կիլիկիա երթանք իսկապէս եւ այնտեղ ամէնքս ալ մեր պապենական հողերուն տիրանանք։ Ես կը հաւատամ, երբ որ մենք միաբանուինք, երբ որ Աստուծոյ օրհնութիւնը մեր վրայ առատանայ ու մենք իրեն դառնանք, այդ ժամանակ մեր հայրենիքը պիտի վերականգնի, մեր գրաւուած հողերը պիտի վերադարձուին։ Կարեւորը մեր հայկականութիւնը, մեր հաւատքը, մեր լեզուն չկորսնցնելն է։ Եւ եթէ, սիրելիներ, օտարներ հայերէն լեզու սորվելով, Պայրընի պէս մեծ գրող մը կ'ըսէ, եթէ կ'ուզես աղօթել, միայն պէտք է հայերէնով աղօթել, Ուրեմն աղօթենք, սիրելիներ, հայերէնով աղօթենք, մեր հայրերու հաւատքով աղօթենք, որպէսզի մենք զօրանանք, հզօրանանք եւ հոգեպէս, եւ զինուորապէս, որպէսզի մեր հայրենիքը օրհնութեամբ ապրի։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, ձեր բոլորին ուխտը կատար եւ օրհնեալ մնացէք։